Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 11, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu CDF Asho in ralhrang nunglai minung pathum an kai. Ralhrang pathum that in ralthuam tampi an laksak ngah. Thailand ramri ralhrang camp pakhat an la fel. Hmawbi vanzam ṭumnak an kahmi ah colonel pahnih an thi. Thahrum hmangin Donald Trump a ṭangvai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. CDF Asho in ralhrang nunglai minung pathum an kai. Magway ramṭhen Ngaphe peng sung i hrambun ralhrang council pawl i Nayi kan tlunlam ralkhamnak camp ihsin a suaktu ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyithu Sit ralkap minung pathum pawl cu ralthuam thawn nunglai in kan kai ngah a si tiin CDF Asho cun June ni 10 zanlam ah thusuahnak an tuah. CDF Asho pawl in thusuahmi sungah cun a tlun i ralhrang council pawl umhmun khuarnak Nayi kan camp cu Arakan Army, AA ralkap pawl i hohanak in ralhrang camp lak dovawknak an fehpi i cui ralhrang camp an kuat tharmi ralhrang pawl cu tu le tu rori in an tlansuak ṭheu. AA ralthuam kai pawl cun Nayi kan camp ralhrang council pawl cu ralthuam thlain mipi kut i pe aw dingah forhfialnak an nei. Tui a tlansuaktu ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyithu Sit ralkap minung pathum pawl hi ralhrang council pawl i ṭamah 99 ihsin Nayi kan lam i an kuat tharmi a si. Hi ralhrang minung pathum pawl cun ralhmaika king camp an duty cu caan ṭha a hmangin a liamcia June ni 4 sun i tlansuaktu pawl an si. Hi ralhrang tlansuaktu minung pathum an kaihmi pawl hnen ihsin MA phun meithal zun thum, cerek bawm 10, kutvor bawm panga, ralthuampi hmur pahnih le cerek telin raldonak hrang i man poimawhmi thilri tampi kan laksak ngah tiin CDF Asho cun an thusuahmi sungah an ngan khum. Hi ralhrang minung pathum kan kaih lai ah hin meithal zun khat hman kan kap puak lo. Anmah ten ralthuam an thlah cih tiah ralhrang minung pathum an kaihmi thu ah CDF Asho i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A liamcia 2024 kum Yakhai ramkulh sung i ralhrang council pawl umhmun khuarnak telin khuapi lak dovawknak an rak fehpi ihsin thawk Yakhai ramkulh thawn ramri a pehtlaih awmi Magway ramṭhen Ngaphe peng sung i ralhrang council pawl cu hmunram nor in ralhmai sialtu ding tiang um nawn loin ṭum tampi an rak tlansuak ṭheu. Tui 2025 kum June ni 4 sun tiangah CDF Asho ralthuam kai pawl hin ralhrang nunglai minung 200 hrawng an kai ngah zo tiah CDF Asho ralthuam kai sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Ralhrang pathum that in ralthuam tampi an laksak ngah. Paku ramṭhen Kyaukgyi peng Yuaci Inn khua i umhmun khuartu ralhrang council pawl i umhmun khuarnak camp cu luhcil in kan do i cumi ah ralhrang minung pathum kan thenfai thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah tiin Falcons Guerrilla Force i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Falcons Guerrilla Force pawl i an sim dan vek a si le June ni 10 zinglam nai 8 hrawngah Kyaukgyi peng Yuaci Inn khua i umhmun khuartu ralhrang council pawl i umhmun khuarnak camp cu kan i ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luhcil in kan va do. A tlun i ralhrang council pawl umhmun khuarnak camp lak dovawknak cu minit 20 sung kan rei. Cui camp lak dovawknak minit 20 sung kan fehpimi ah ralhrang council pawl hnen ihsin MA1 meithal zun khat, cerek le raldonak hrang i hman poimawhmi tam zet khal kan laksak ngah i ralhrang council sung i minung pathum kan thenfai thei tlunah a dang ralhrang hrekkhat pawl khal thidok nung ngan in hriamhma an ngah tiah kan thei. A tlun i ralhrang council pawl umhmun khuarnak ah hin ralhrang thazaang mipum 20 hrawng an um tiah kan thei. Kap hnih karlak dovawknak ah ralhrang nunglai kaih ngahmi cu kan nei lo. Ralhrang hriamhma ngahtu sungin hriamhma biasia ngahtu an um ruangah ralhrang thi bet khal an um ko ding. June ni 10 zanlam tiang i kan theih dan vek a si ahcun a hmun ah ralhrang minung pathum kan thenfai ngah i ralhrang thi copci ding khal an um tiah kan thei. Ralhrang camp lak dovawknak kan fehpimi ah kan i ṭangkhawm mipi ralkap lam hriamhma ngahtu le nunnak liamtu cu kan um lo. A tlun i ralhrang dovawknak sung i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu kan i Falcon Guerrilla Force pawl kom le KNLA Battalion 8 pawl ṭangkhawm i kan domi a si tiin Falcons Guerrilla Force pawl kom lam cun an sim. Thailand ramri ralhrang camp pakhat an la fel. Tanintharyi ramṭhen Dawei District sung i Myanmar le Thailand ramri pehtlaihawknak kiang i ralhrang council pawl umhmun khuarnak Amune Sat camp cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in June ni 10 zanlam i an laksak ngah thu PDF lam cun an sim. Karen National Union, KNU pawl in thusuahmi sungah cun thuneihnak latu ralhrang council pawl in Huai 2566 ti i an uar suan awk zetmi Hi kem tla cu KNU ih ukhruainak le operation hmunram kan bikhiah dan vekin Bik le Dawei District Brigade 4 pawl ih an fehpimi operation hmunram a si. Ralhrang Council pawl ih ralhmai kempi pakhat a simi Amu Nesat kem tla cu a liamcia June ni 8 ihsin thawk KNU Brigade 4 pawl ih hohanakin ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luhcilh in ralhrang kem lak dovawknak an rak fehpi. Kap hnih karlak dovawknak ni thum a rei hnu ah dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin felfai zetin kem an la thei tiin KNU cun an sim. KNU pawl ih an thusuahmi le an zuk tarlangmi pawl ahcun ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin ralthuam an laksakmi pawl hmuh thei dingin a um. Kap hnih karlak dovawknak ah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang minung paziat an thenfai thei, ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam le carek zianghmuah an laksak thei ti le ralhrang nunglai minung paziat an kai ngah timi pawl cu tarlangmi an nei cih hrih lo. Ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Amu Nesat kem tla cu Dawei khuapi ih hrambuntu number 25 Kerang Battalion pawl ih umhmun khuarnak kem pakhat a si ih Thitha Strategic Command hnuai ih ralhrang kem pakhat khal a si. Hi ralhrang kem tla cu KNU Brigade 4, Bik le Dawei District ih Thitha le Thikhi Headquarter pawl an lak hnu ah 1997 kum ah ralhrang council pawl in umhmun an ran khuar salmi a si. Cuvekin KNU Brigade 4 pawl in kum 30 sung a rat sun zomi le headquarter hlun a simi Thailand le Myanmar ramri pehtlaihnak kiang ih Thitha le Thikhi kem khal tui 2025 kum sungah ralhrang council kut sungin felfai zetin kem an run la thei sal. Hi thu ah thuneihnak latu ralhrang council pawl cun ramri kiang ih an umhmun khuarnak pawl an sun zomi thu ah tuihsun ni tiang zianghman thusuahnak an tuah ngam hrih lo, tiah KNU lam cun an sim. A tlun ih ralhrang dovawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Karen National Liberation Army, KNLA Brigade 4 pawl ih hohanakin KNDO Battalion 7, Brigade Drone pawl kom, Karen Drone Special Force, KDSF, Thimu Pua hmunram ih Forest Department, KMPF, Security pawl kom, TPLF le FFD drone pawl kom pawl ṭangkhawm in domi a si. Hmawbi vanzam ṭumnak an kahmi ah colonel pahnih an thi. Yangon ramṭhen Hmawbi khuapi ih ralhrang council pawl vanzam ṭumnak hmunpi cu kan ih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in June ni 9 zanlam nai 7 hrawngah thihcil bom thawn kan kap tiin Civilian Military, SRDF cun June ni 10 zanlam ah an nemhnget thu an sim. SRDF pawl ih an thusuahmi sungah cun Yangon ramṭhen Hmawbi khuapi ih ralhrang council pawl vanzam ṭumnak kan kahmi ah ralhrang council sungin ralhrang colonel Mu Wi Chaw le Phiu Kuku an thi ih a dang ralhrang minung paruk pawl in thidok nungngan in hriamhma an ngah. A tlun ih ralhrang vanzam ṭumnak hmunpi kap thei dingin thlakhat luan sung timtuahnak le zinzoinak kan rak tuah cia zo. Pakhat hnu pakhat timtuahnak kan tuah felfai hnu ah tuvekin hlawhtling zet ih kan kah suak theimi a si. Ralhrang council sung ih Phayeti thutang pawl ih an sim dan vek a si le thihcil bom kan kahnak ruangah ralhrang colonel Phiu Kuku le Mu Wi Chaw an thi. Cuih tlunah khualeng ah nomcennak tuah ding ih suaktu ralhrang innsang pakhat ih tomi mawtaw khal bom ih a puah ngah ruangah minung tampi in hriamhma an ngah tiah an sim. Thihcil bom hmangin ralhrang vanzam ṭumnakpi kan kahnak ih a thitu ralhrang colonel Mu Wi Chaw tla cu Myitkyina ihsin ra ṭhawn awtu a si ih Yangon ramṭhen Hmawbi vanzam ṭumnak hmunpi a thlennak khal a rei hrih lo tiah kan thei. Cuvekin ralhrang Phiu Kuku khal Yakhai ramkulh ralhmai 757 sitcawng ihsin Yangon ramṭhen Hmawbi vanzam ṭumnak hmunpi ih ra ṭhawn awtu a si. Tumtahnak sang bik thawn vanzam ṭumnak thihcil ih kan va kahmi ah a hleice in ralhrang vanzam pawl kap puak thluh dingin tumtahnak kan rak nei nain hangar sung ih an ret thluh ruangah thihcil bom thawn kap ding ih a remcang thiam lo ruangah anmah ralhrang council pawl bat hrim ih kan kah salmi a si. Yangon ramṭhen Hmawbi khuapi ralhrang council pawl ih vanzam ṭumnak kahnak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Civilian Military, SRDF pawl kom le Suibu District, number 15 Battalion pawl ṭangkhawm ih kan domi a si. Tuvekin vanzam ṭumnak hmunpi kan kahnak ih a san tla cu a liamcia May ni 12 sun ah Depayin peng sung ih U Ting Dui khua ralhrang council pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak ruang ih mawhnak nei lo tualsung nauhak minung an thih ruangah kannih khal in lehrulnak ah tiin ralhrang vanzam ṭumnak hmunpi kan kahnak a si. Yangon ramṭhen Hmawbi khuapi ralhrang kawngsil pawl ih vanzam ṭumnak hmunpi hi kan ih civilian military SRDF pawlkom dinhmun in tuvek ih kan va domi hi a ṭum hnihnak a si ih a hmaisa deuh ih kan rak kah ahcun rocket hmangin kan rak domi a si, tiah SRDF cun an thusuahmi sungah an tarlang. Thahrum hmangin Donald Trump a cangvai. United States of America, Los Angeles khuapi ah theipinak zianghman um lo ih ṭhawn awtu pawl an kaih cupco ruangah nasa tukin duhphornak a suak ih cumi pawl ṭhenṭhek thluh dingah le thahrum hmang thlang dingah President Donald Trump cun a ram sung ih ralkap minung 2000 a thlah hnuah Marines ralkap minung 700 tlun khal a thlah bet, tiah Pentagon ralkap hmunpi pawl cun June 10 zanlam ah an sim. Hi thu ah California ramkulh ih ukhruaitu Governor Gavin Newsom cun President Donald Trump cun nasa tuk ih duhphornak a suah hnuah America rampi kilhimtu ralkap minung 2000 pawl a rak thlah ih himi par khalah kannih cun nasa tukin kan rak dokalh zo. Donald Trump ih thlahmi ralkap pawl cun mitthli tlakternak bom le rubber meithal pawl hmangin duhphornak tuahtu pawl cu nasa tukin an kap. Curuangah duhphornak tuahtu sungah nasa zet ih hriamhma ngahtu khal an um. Ṭuanvo neitu palik le ralkap pawl cun duhphornak tuahtu pawl cu kan ṭhenṭhek thluh zo ih an duh vekin duhphornak an tuah thei nawn lo ding, tiah an sim. Asinain President Donald Trump cun duhtawk loin thahrum hmang dingah America rampi kilhimtu ralkap minung 700 a thlah bet sal. Cuih tlunah President Donald Trump cun thutluknak a tuahmi pawl cu khui hmanah lang lo dingin a thup thluh ih hi buainak a tuahtu pawl le dokalh zong ih cangvainak tuahtu pawl cu misual an si. An phutawk hremnak kan pe ding ih a ṭul ahcun thawng kan thla thluh ding a si, tiah a sim bet. Kan ram sung ih ralkap a thlahmi pawl khal kan hnenah zianghman in theihter hmaisa lo, siannak khal in dil lo ih kan ramkulh sungah duhtawkin cangvainak a tuah hluahhlo men. Hi pawl hi kan zoh liamlan men lo ding. President Donald Trump ih hmalaknak pakhatkhat a tuah lo ih kan ramkulh sung ih tualsung mipi pawl umnak inn le lo siatmi pawl a remsal lo a si ahcun a ṭul dan ih zirin hmalaknak kan nei ve ding a si. A hmalaknak le cangvaih dan pawl zoh tikah dan buartertu pakhat a si zia a langfiangter. Curuangah President Donald Trump a cozah sung ih ṭuanvo neitu pawl kai dingin thuṭhennak zungah catlap kan thehlut zo a si, tiin California ramkulh sung ih ukhruaitu Governor Gavin Newsom cun a sim. America ram thuneitu pawl in Los Angeles ramkulh sungah theihpinak zianghman nei lo ih umtu pawl kai ding ih thusuahnak an tuahmi dokalh ih duhphornak tuahtu pawl cun June 10 sun cun ni li sung nasa zet ih duhphornak an tuahmi a si zo. Hi duhphornak a tuahtu pawl cun umhmun ṭhawn awtu pawl an kai an retnak hmun pawl ah nasa zetin duhphornak an tuah. Tunaite ih duhphornak an tuahnak hmun pakhat ahcun duhphornak tuahtu hrekkhat pawl in mawngtu um lo mawtaw an urkang ih palik mawtaw siseh, dawr hrekkhat pawl khal an siatsuah ruangah ṭuanvo neitu palik pawl cun duhphornak tuahtu telin tualsung mipi minung 58 pawl cu zohmawi lo zetin an kai, tiin Reuters thuthang cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.